Nada. Kierrä. Nada, kierrä. Kierrä. Hyvä. Noin. Hienosti. Hyvä tyttö. Kierrä. Kierrä. Mene vaan, kierrä. Hienosti. Noin. Kierrä. Natalie, kierrä. Kierrä, kierrä, kierrä. Hyvä. Hienosti. Hieno tyttö. Vielä. Kierrä. Kierrä, kierrä. Hehehe. Hienosti. Hyvä tyttö. Vieläkö? Kierrä. Mene. Kierrä, kierrä. Ui. Hienosti. Hyvä Nada. Vieläkö meitä? Kierrä. Hieno. Hyvä tyttö. Joo. Vielä Nada. Kierrä, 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 kierrä. Juhuu. Hieno tyttö. Noin on hieno.